Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен шучӗ кунсерен ӳсет. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ 1051 ҫын ҫак амакпа чирленине палӑртнӑ. 3 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ку чухне шур халатлисене пӗрре те ҫӑмӑл мар. Республикӑри медицина катастрофипе васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан центрта шӑнкӑравсем йышӑнакансем ҫитменни те шухӑшлаттарать. Пӗр талӑкра ҫеҫ 122 номерпе 2000 яхӑн шӑнкӑрав килет. 103-пе те 7000 ҫитни те пулнӑ. Ҫавна май волонтерсемпе студентсене явӑҫтарнӑ та. Йывӑрлӑхран тухмалли ыйтусене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тата Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов вырӑна тухса тишкерчӗҫ. Оператор горячей линии Минздрава Чувашии Дарья, слушаю вас. Здравствуйте. Дарья Гусарова Шупашкарти медицина колледжӗнче 4-мӗш курсра вӗренет. Чир алхаснӑ вӑхӑтра халӑха пулӑшу кирлине хӗр лайӑх ӑнланать. Кунта эпӗ практика тухатӑп. Кунне улт сехете пӗр кунта ӗҫлетпӗр. Пирӗн пата тӗрлӗ шӑнкӑравсем килеҫҫӗ. Ытларах тухтӑр киле чӗнесси тата ӑҫта вакцинироваться тумалли пирки ыйтаҫҫӗ, больничный лист уҫасси пирки ыйтаҫҫӗ. Тата ытти тӗрлӗ ыйтусемпе те звонить тума пултараҫҫӗ. Кунне эпир 35-40 шӑнкӑрав улт сехет хушшинче йышӑнма пултаратпӑр. Пури центрта 30 оператор ӗҫлет. Вӗсем 103, 122-пе килекен шӑнкӑравсене йышӑнса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Чылай чухне халӑха психологи пулӑшӑвӗ те кирлӗ. Пӗрисем усал вируса ҫаклатнипе хӑраса ӳкеҫҫӗ, теприсем пӗччен пурӑннӑран никамран пулӑшу ыйтма пӗлмеҫҫӗ. Вӗсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ыран мӗн пуласси паллӑ мар. Чирлекенсен шучӗ тата та ӳсме пултарать. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева каланӑ тӑрӑх, халӑхран шӑнкӑравсене йышӑнмалли хушма пӳлӗм йӗркелемелле. Хальлӗхе ӑна тӗп хулари волонтерсен центрӗнче пӑхса хунӑ.